nigo bono ya ni kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asike kode ya Star Times Channel 195 Go TV Channel 824 na free to air decoders Digital TV na Smart TV Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Dizi TV obwensu uomogusi. Muligereria nigonda sensemo ya bobasi eyo gotoka ase county ya Kisii Kurwandizi TV Njensara Nyarangi ontita tena batambe Brian Sagini Isena timu cha Gusii FC na Shabana FC chirichigwaka kurunsa iga ya Gusii ime ya National Super League janile gutatuara chigame cyabo chirichale gwaka imerongolwa Gusii iya nyalde kwira chigame cyabo kunyara gusikigu muntu ili Italiane Ndemo Steven ngo reporter yene gataseni Kyandizi TV ko rwagaiga umuchokeroka elitaliane Mildred Momanyi. Yama tuku yi wiki gochakira Jumatatu goika Ijuma chinsa 12 cha mambia goika chinsa isato imeya Dizi TV kuna botambe to gochakeri iritukuri yao ase ogwansu tumede na manga koraganire kuritukuri goro nugo tukobogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe ensaki umete sara numete ensaki Enzakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mona dena ki tiganda soki gerogo isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamini D ne bwate ona entwe manjo moriere intura gotika maiga imana entuna to kwa vitamin D gete vitamin D morobiri no yo mubuka ugochakia na kurosali tukuri yao asenchire ndunge kigima Enzakia ya Dizi TV Sugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo wekiwe sherabneli ya Kamiti Maximum Prison egitire iga imineti igota kirobenye mali bakokore egesibo kyao kirigwa spiritu asejereyo umerana na Sara Untita na Brighton Makuri emetandao Facebook ni otonyora Dizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Dizi TV News na sensemo ya Twitter na bogoto tweet ase @Dizi TV News ina otonyora uchumbe yao asenjira yobokirana boigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osebalimo gotorora kurwa sinsemo chama chingumbwana nsesimole tokoroka diaspora amagotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie imeya Dizi TV asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye
nigo bobisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi Ontita niga gwashorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurugo segeta gochia sebali bande bagendrete ko yaitera buna nkoikaro mwalio no moyanjiro musaguso mukwani bwiye atebo no moyombosa lakini mondo to basemiri nyasaye ari mutungika kuri chomberi yatigere nae goru wali ente bana ndwali tuli kwemanya eli bana na nkugena yani nali kogenda on off kero monto asense yiga tomenyete oyaeteire asenchera yemo guseyende nakige kogera asumurubirio ona yaeteire nigo tugutarira abaminto bari beteire amangana ao na yaeteire Jumanne botuko enseye munini su yamaragoba nabo igo mwiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nijideke komunisano chia mogaso obolemi nobonda n'umuruburyo bw'ogwesemya nakwimanya iguru y'obolemi bw'ekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi nabo igo Kenya ngima kwimokerera igoro obolemi nobonda voigo obolemi nesiro gosenegete kyomogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amangana mange obotugi bwechimboli chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeliro balyagusi chiamate chiria chiaisanekirie nendagera nigo chigenderete boronge emanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero yabalimi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho muligere yakonye tutayenda umutimo kontu agotebingo cyo turi no yo minto ore expert gyokoraga iga ase greenhouse yege omwancho muligere yabono tiganda koira mpaka asitogukigwesokera cyanga kirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke bono akoganeti oboko bwao kigo cyanga nzire kikobe gutiganda koiroro na nchende asoka na nje nchikori oboko obu toba soko obolemi nobunda kire Jumatatu ensege munene su yamaragoba no moiroro ritukoria Jumanne chinsa isano na ibere nechidegeke 15 amatera naro amakoro wakaigure natumanyetia bateri abo asebale ekibagokora na muso kibabuate asuko yatera narasire mono na mangana yense mono naganirie ngende gotimuka abantu abange barabatebya mangana mange kero muratuke mukopange mipango yenu umerana na shem papa gochakira chinsa isano na isato chemogaso goika chinsa ikominemo chamaragoba iliosese ni bukegima na matera na bateria bakuru umwancho muligeri ondisi TV otorigeri kurukaria elietaria na ngoro kwa shem papa bono ndabe kingo koletero umurobeli mokong bwa bateri umurobeli bweke mwa mukia bateri ni urabe ko kugotira litukulia Jumapili asora go konyora bateri bao bali bakuru balikuwa rekoigwa na kumanya chingero cyabo na gusaba chingero cyabo kuruga segesteseni egekya Ndizi TV agwe chanda nonya ekiagera omurubiri obweke mbugambugu kyabateri nihochire ase TV yao ya Ndizi TV iliyo gukorera ngo yao ukorunirie bireja uneganye ngotu ukorunirie bireja unegurubaro umongino yomo kamochera baba naye gwachira bana anomenye tomo cha kuligeria mangane kamnaya tomo cha konyoro ku Kristo bwao oiso komo cha igoreterwa mange litaria na ngoro kwa shem papa tigarabuya ona tigarabuya tororane ali iguru Ndizi TV ubwansu bw'omugusi
omurubiri okubwatya nigo kurigererwa n'ebigori byonsi. Boka na Nyasaye na Ndisi TV nakorangeire omotegereri ona ndonsi osore oigwerio gieriga toboka mona ya TV yaito ya Ndisi TV kondigerere tiga tigango tosaba asengenche yokumubaka Nyasaye omonene mbiyamo na asengenche obuya bwao biyamo na asengenche yemambia nchene Nyasaye biyamo na asengenche yogotolenda Nyasaye watobokiri buyo monene nande togochakali tukotochaka monaye twebisire nyuma yo musarabo Nyasaye twakorangerie kiagera yoro muya Nyasaye twetigira sore Nyasaye ngoire libagali na asobogima tangana bosi Nyasaye gotogochakali tukeri torwanerere Nyasaye twachira sore kiagera ntuna abana bao na yenta toito yamona asinge nchama likao na machanu nigago toene kelinga gotora korangerie Nyasaye no ike ikabono Nyasaye chaka mwana intwe asinge ncho yobuya bwao tigeba konesi kobikoiranere Nyasaye bokamona abana baito Nyasaye bokamona bagaka baito Nyasaye bokamona bangina baito Nyasaye obokamone TV yaito Nyasaye ya Ndisi TV goetera serie talia Yesu mbiyamona Nyasaye asinge omuya biyamona Nyasaye sengencho ntuna abana bao twetigira sole bakonesi kotiga bikoiranere aseli etalia Yesu twasabire na kwegena amina emambi yabono onde bwensi ondigereretie onde bwensi gweteli ogie tigango toboke na Nyasaye tasoma liriko lyaye asengencha abange mbarororo bakwe bagosoma lingana lya Nyasaye tigango tosoma lingana lya Nyasaye asengencho lingana lya Nyasaye na liobogima etoko chikosome gitabu kia Luka omutagatifu isano tochakere omustari oye oikomi na kabere lingana limwe muligoteba iga okobweni wakwa omonto orenge n'oburwaire bwa ukoma Yesu okobwenia omonto orenge n'oburwaire bwa ukoma 12 yamanya goteba iga ekera arenge asomochio yomo rorana arenge omonto omosacha oichire n'oburwaire bwa ukoma ere agachia korora Yesu akagwa maumama akamosorora akamotebia omonene onyengwancha nonyare gonsibia haleluya ekero korigereria omosacha oyo igorwarete tasogete ngabana nche ni gondwarete tigangende ngesiekere nyomba inganyogokwa lakini ni gasogete kabisa akeorokia akagenda ase Yesu akamotebinche bana ni gondwarete ukoma onya gokonyara nsibie Bwana Yesu asifiwe na kige kogere mambi yabana nkogotebiga oburwaire bori orwarete naye bie komanyete na bera atoko orwarete oburwaire obonde obisete gosorwarete oburwaire bwogoita gosorwarete oburwaire bonde bwensi otatageti kweorokia eorokia ase Nyasaye motebi mbwenie na kige kogere omosacha oyo igate bisete akagenda straight akamotebia Nyasaye Yesu insibie tachieti ko bisate bana ukoma yanyarire tiganda arabise oburwaire obo ere niga chiete straight to the point akamotebinga Yesu insibie hekero korigereria ya mburwaire kiorwarete obisete mburwaire kigose no burwaire bwokogecha ogecha to monto bakokwe gose no burwaire getobogore tiobokongu bwenda muamu tora motebi Yesu nduseri libero Yesu nduseri oburwaire oboiga bwogoita Yesu nduseri oburwaire obwogo chaya Yesu nduseri oburwaire oboiga bwokogecha okomotebi Yesu asengenchere no munyamwando ito erenta to ito okogenda asare kwa motebia otali konya kobwa okobeka liru lya onse buna bane mambi yabono obeke liru lya onse otebi Yesu ncheni gondwale to burwaire bwa ukoma ncheni gondwale to kimu ndagitembwane okomotebi Nyasaye oburwaire bori orwarete tonya gosoka tonya goteba ngaki gosa abantu barandore beka liru lya onse kwana na Nyasaye Nyasaye ndato ito motebi asoigwete bobe motebi Nyasaye inche narwarira ase miaka emenge mbogoreti nyarebe nkonya gotara nere mbogoreti family ya nyarebe nkonya gotara nero Nyasaye nche no munyabibe na chira sore
tora ebibe biga nyasaye ko baro nyasaye niga ko aganyetomo motebie here niga gokoroserie enchera senchereta iyo iga gokuabera iga gochakamo naye chakamo na nyasaye bono mambi no matenga kobugorio omonto gotaramo nere obuno buroiro bonene kobwa ukoma bone kero monto oyo rwarte ukomera arochenga onyarekire niga chieta ase Yesu akamotebia Yesu omwana nyasaye inche nindwarte ukoma igonta getonsibie tachieti kunya kwebisabisa omostari oye 13 omanya gototebiga Yesu akarambora okoboko kwaye akamokuna akamotebia nanchire sibeka haleluya Yesu akarambora okoboko kwaye akamokuna akamotebibona sibeka na omayete Yesu niga wate chinguru chinene ekero komorangeria era niga goika immediately agoika sobogima bwa osa iyo asenye nchera nyasaye kwa morangeri kwa moiresiko ekero yigo monto yigera arwalete iga matebeti insibye nera Yesu akarambora okoboko akamotebisibeka haleluya omonto yiga kanyoro kobwena ekero monto yiga nyoro kobwena elio agwo oburwaire bwaye bwa ukoma bukamurwa okurigerio oburwaire bwigarenge na barabuna bwarenga obonene nigo bwarenga bwa ukoma lakini bukamurwa asinge nchasi bogete asinge nchachi straight asinya sae na komotebia yaragwetera ntachieti konya gutuma monto ngatiganda agenda ntumenya lebe tiganda agenda ndigi omuganga gete ansarage gusankorereki tachieti konya korigarigi bantu batamokonye tachieti kogenda asaba sabi tachieti kwechanganya style yende tachieti gukora bintu binde bitari komogokia nyasaye nigera sibugeta akagenda akamotebi nsibye incheni ukomandu walete haleluya abantu abange naboranyole barwalete lakini bakirete batalira asoboganga batalire barosire batalira asabasabi basabeiru barosire lakini mbatageti kwerugo cyasinya sai nakiye kogere mambi yabano nkogotebya yonde bwansi yori ondigeretie nabera atoko rwale to burwaire goetani ukoma ose ukome komenyereta ase myake menge asenye nchobwe bisete otatageti kwero asinya sai omotebi nyasaye nsibye emonto yara omosacho yotachieti kokira basacha bando matena baba bakananya gitari mbachia bakonya kuumia bakorra babukire bagenda egasi bakorra babukire basoka mbatageti gocha bosibwa nyasaye bamotebi nyasaye chakamo na inche yani mbatageti gwesibora batagete gosibulioka omostari yo 14 kamotebia totebi montonde ingana totebia montonde ingana korende genda we orokia somo kwani orweke ngwanso ase ogosibeka kwao buna Musa achigete kebe roli asabantu umonene Yesu abakwe omosacho yekera bwenete Yesu akamotebiga enda ekera gwachire to chaka gontangasa we orokia somo kwaniyo abando mate naboko basabira bakanyaro kubwena tibakwe orokia ebagukira lakini Yesu akamatebinga genda bwe orokie asomo kwaniyo nando rweke ngwansororo omatekere kwa bwenire kubwena kwa onye gotaite kobe permanent morwere nyasaye ke ngwanso suka kabisa gotia sale orokia somo kwaniyo ye motebi ye na gwansabirete na bwenire haleluya okorigere lyo sombo yo nyasaye orwale to burwairo bekera chiko bwena akaegwa machiko ayarago chikomenyare linde eli burwairo bumbuirana nanda asale nakiye kogere mambi yabana ngo gatebyo muligere lyonenga nyasaye ko bweni yara marwaironsi aligeta sebu kwenchenu ingaka bweni omosacho yorenge no burwaire bwa ukoma igonga nyasaye ko bweni yara marwaironsi nakiye kogere mambi yabana na chira sole ngotebanga tibwe kwera no burwaire oborobugoretie tebi nyasaye nga nyasaye onye gukubweni omosacho lyo rwale to burwaire boli bwa ukoma nima atenga nyasaye na inche nombwenie nima atenga nyasaye bono na chira soli na igure nga nkobweni ole mbweni bono iga esenye nyasaye niga ganyetomo tebye nga igo so igwete bo bemambi ya bono
kegotoka no igwete buyake oimokia okoboko kwago igoro okuna ase oigwete bobe kegotoka no okogoro okune kegotoka no omotu okune erinde eritosabe Nyasaye okoba yao bono iga Nyasaye tigakororekanere onde bwansi oigwete bobe goserambora okoboko kwago chigoro bari baikire gokuna ase barwarete tigababekerera okoboko lakini oyo okonyara koimokia okoboko igoro tigaimokia igoro tomorangeri Nyasaye buyamo nasenye nchiyo buyabwao ligerelio ano ndigerete ko Rwanda onsi Nyasaye oigwete bubaso mobere Nyasaye orwarete Nyasaye emambi yabano tigahe uko bwena kwao goikasare watotebiria samaliko gatora atomeri ingali bwenie Nyasaye natomire lingana lyao ase bonsi abaigwete bebase mebere yabo omone no barorekanere omone no babwenie asenye nchaye no muya tige bakonesi ko bikoiranere kiagera Nyasaye kwa bwenere ko baku kerora bweni omubweni oyo orokie Nyasaye elideru yaruke ngwanso esenye nchona malikama chenwa gotebabo buyamo na asenye nchiyo ko mubweni buyamo na asenye nchiyo kororekana Yesu eba konesi ko tigabikoiranere kiagera kwa mubwenirie aserieta lya Yesu tuasabire na kwegena amina Nyasaye nembiyamo na asenye nchoyo moligere lyone emambi yabono mosesenie emambi yabono mokorera manene emambi yabono chakamonere gakubuka abokamo naye biyamo nasenye nchiyo buyabwao tige bakonesi ko bikoiranere kiagera Nyasaye gwetera serieta lya Yesu nasabire kinyegenete amina asama lieta nenchego nkoro ku Pastor Judith Nyaitondi Oyagi Njeno morandia bwe kanisa ya Abundant Life aligeteli angena nyakoe echiro geteli gali ndo bwate kanisa togo saa sima koru saa 2 mpaka saa 8 twakora ibada yaito tigaosese niwe asenge Nyasaye no muya tigosese niwe asenge nche kondigerelia osese niwe nando bwe naso rwalete wetera serieta lya Yesu enamba yane yesimigere 0712 529701 0712 529701 sese ni wana Nyasaye.